Puilano chini koktwma thumnaino belai kheno hambai. Chwng tini nugwi mankha na, chini yong bwrwi. Bo tini chini Ramchandraghat constituency ni bisingo khopjak Marehaduk ADC village committee ni bisingo ward number 1 ni 2. Election period o ang o amchaio jephuru election campaign o phaikha, aphuru ang chini yong bwrwi malaikha. Nugwi mankha norok bini nok rok belai kheno hamthaiya. Phiyaba o nok hamthai phano bini APL card wngjak. Ang belai uanakha. Borok dino mwkhwtwng mothangni mothang phalwi borok chalaijao. Boni bwsabo kwrwi, bwsaibo kwrwi. Phiyaba ang obono uansugwi thangkha aphuruno. Jephuru puila ang ani haba nogo habwi ang ani puila salary manano, ang o salary no ani yong bwrwino riphainani ang bwkha chongwi thangmani tongo. Hwnkhe tini ang puila salary mamano ang tini chini yong bwrwino riya hinwi tini phungo phaikha. Hwnkhe omo haino tei khoroksa tongo chini, tei khoroksa chini bukhukjwk. Bobo omo haino chukjaya ja tei kisa kamio ang oboni yagulo bono bo malaina thangwi tongo. Bokhorok de mihim? Bokhorok mihim na? Bwswk bosor wngkha na khai? Ba, khna. Wngmani 3, 4 bosor wngkha na ble. 4 bosor. Ting mata. Agi chera khe singya ta. Chera khe singya. Puilano chini koktwma thumnaino belai kheno hambai. Tini o jorao ang tini ani amchaini Dokhin Podobil ADC Village Committee bising khopjak chini Khengra kamio khoroksa chini yong bwrwi chukjakya, bini nogo bini bwsaibo kwrwi tei bini bwsala chwlarokbo kwrwi. Bo khoroksa randijwk chukjakya, ang jephuru election campaign o phaiphuru ang bai malai langkha. Tei bini nokhungo ang check khainaimani bini kagoj rokbo APL, bini ration card bo APL, tei bini manthai sokthai rokbo kunu manjayani bagwi bo belai odomo khlaijak. Aphuru bono ang naisigwi ani bwkha chongwi thangmani tongo, ang bono chubanani hinwi. Tei bono ang nok tang rwnai, tei bini APL no bo BPL khlainani bagwi ang chini je twi dul tongnai o barjan twi tongnai no bo ang request khlainai. Tei ang puila salary mamani o haba nogo habwi o salary no ang bono rina hinwi ang bwkha chongwi thangmani tongo. Tei tini ang bono phai o salary no ang bono yaphar phaikha ani salary no. Tei oboni yagulo tei khoroksa chini chibuk khoro khoroksa tei same no bo haino randijwk, bini bwsa bwtwi kebo kwrwi, bo saichung no mwkhwtwng phal chajao, bini bo same no bini bo ration card APL. Bono nugwi ang belai uanakha. Bono bo jephuru kok sakha, bini nukhungni kokrok khnakha, bini jwngjalni kokrok khnakha, ang belai no kha sakha. Omo hai borok tabuk chwng jwngjalo kwlwgwi tongkho, phiyaba borok naikolnai kebo kwrwi. Phiyaba ang abo bwkha chongwi thangmani tongo, jephuru ang chugano omo hai borok wngkha no ang bwchawani hinwi. Hwnkhe tini omo hai kheno ani puila salary mamani borokno ang je mamano half half khlai tini borokno rina hinwi ongkhormani. Hambai.